Shampiyona ya Saudi Arabia yaraye ishoje umunsi wayo wa 13 kuri uyu wa gatandatu, aho ikipe ya Al Khalidd yatsinze Al Hazam ibitego 2-1, Al Fehd inganya na Al Ittifaq 0-0, Al Wehda itsindwa na Al Nassr ibitego 3-1 harimo n'icya Cristiano Ronaldo ukinira Al Nassr. No ku munsi wa gatanu nabwo yari yakomeje aho Al Ahly yari yatsinze Al Taun ibitego 2-0, Al Ittihad itsinda Aba ibitego 4-2. Ku wa kane niho byari byatangiriye aho Al Khairj yatsinze 3-1 Al Hilal, Al Riyad itsinda Al Shabab 2-1, Al Riyad inganya na Al Fehd 1-1, naho Damak inganya na Al Ahly ibitego 2-2. Uyu munsi wa 13 usize ikipe ya Al Hilal ari iya mbere n'amanota 35, Al Nassr ya kabiri n'amanota 31, Al Ahly ya gatatu n'amanota 26, Al Taun ari iya kane n'amanota 25, naho ikipe ya nyuma ya 18 ni Al Azam n'amanota 7, iya 17 ni Al Red ikurikira iya nyuma n'amanota 9, naho abafite ibitego byinshi ni Ronaldo umaze kuzuza 13 n'uwo muri Al Nassr na Mitrovic umaze kuzuza 9 n'uwo muri Al Hilal.